Terus mga kada ko hindi na update sa itong sidecar kada ko yun. Tawaran na ito ni Gon Molye. Baliktad ang Molye na yung baliktad. Yes. Talig ko na, oy. Nagsakyan, no? Eh? Ay. Sakit sa lubot. Dito na. Dito na kayo. Ano to ni kabit na to ang sidewell. Sidewell. Dito to. Okay. I-grind na natin. Mga kadako i-attach na to ning sidewell dire sa kuan. Nani ni pag-attach. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away, but I've known you too long. Karang duha o karang na ikon. Lang na.
mga kadakoy. Na align na nato ning atong sidecar. Ayan. So mga tapping lang tong mga nakabutangan temporary sa ni stare. Kay ato tong gi-testing kuan padagan og okay ba. So okay na mga kadakoy. Ato na ni full weld sa atong premieran para nindo tanawon. Ang iring motor nga gi-kabitan ay Rossi 150. So naka-set up na ni og dakong sprocket, pakita ang sprocket. Kay kuan ni pang kargahan. So kani mga 51 ang kadako na ni. 51. Tapos gear ni siya stock. Tapos kare kani pa man ma-premier ato ning premieran para nindo tanawon hasta ni apil ni. Tapos kare butangan ni nato og tapalodo para dili mo talsik. Tapos naapay absorber dire may pagdana ang absorber ha para sa dira butangan mo nato na dire og ano dapat para nindot na para kuan laban siya ba. Nakana lang siya. Siya nakana siya kuan. Nakana siya mga dapat. Para ang talbog ani dili kuan dili bagsak. Smooth lang yung ano niya. Tapos yung molye natin ibaliktad na to ang molye para nindot siya og kuan duwa. Oh. Mas okay ang kuan niya. Okay ang duwa niya mga dapat. Tapos meron siyang ano dito. Meron siyang apakan. Ito. Meron siyang apakan dito. Diba? Nakaluward na pala tong sidecar na to mga kadakoy. Tapos may lingkuranan. Pwede ka malingkod dire. Ah, di ba? Tapos dire ang TL. Sana ka. Diba? So komportable ang magkuhan ni mga kadakoy kay nailingkuranan dili mahablok. Na pwede ba dito malingkod? Ganahan ka. Gana ako. Ba? So triple purpose ni mga dakoy na paana na tamaga na pwede po naman lingkuran dito. So di pa kayo lamit tanawon ang atong design no. Kaya pa man ma-premiere. Mas okay kung mapinturahan jud ba. So ato ning umangron para masunod na to ng usap ka kuan pod sidecar nga kapagama. So kani ay ano taga dirira po ni sa amo taga tuburan ang nagpagama ani. Kuhaon ni siguro ka unya mga udto mga kadakoy. So yan mga kadakoy, update na mo og mahuman na ni pintura. Kaya to ning irotes otro. Mga kadakoy gi pinturahan na to og primer para dili kalawangon. Ha? Para kapit ang pintura. Oo, kapit ang pintura sa mayari. Pero hindi siya kakalawangin. Mga kadakoy, dana atong pinturahan na nag human. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. I need help, I'm going through hell. Dami ko nagapila dito. Mag-order. Tiin lang ka mo. Bye-bye. So, itong i-deliver ni Karon. Wala ka mo yun. Tagang-tako na muna. So yun mga kadakoy, i-routine natin yung bagong gawa natin. Bagong pintura. Okay na? Sige na, tara, motor ito na. Ngit-ngit na. Amo na jog ihatod sa tagiya. Una na, bye-bye! Mazo na! Ha? Balance ba?